A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv mingh gorngv taux daic nyei jauv fai biopv sei nyei jauv orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, M'normh nquanh nquan wuov. M'normh nquanh nquan se bun cing gorngv m'normh hoz, gorngv yaac mv muangx, gorngv yaac hnangv mv haiz nor. Ninh mbuo cingx daaih gorngv mbuo m'normh nquanh nquan wuov, mv muangx waac, m'normh hlo, m'normh hoz, mv baac zoux mv cuotv haaix nyungc weic zuqc mv zaeng waac wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Zuqc zoux doqc weic laih zaux Ziouv nyei gong, ei jienv Ging-Sou, Ziouv nyei waac zoux haih buangh zuqc kouv mienh daaih nzauh nyei. Maaih dungx nyei a'hneiv gorngv Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei qaqv mbuo hngongx hanc maah! Ziouv yaac oix jaa hnamv noic bun meih. Bungx laangc a'hneiv hinc Ziouv nyei njang corc hnamv bun taux ganh dauh. Dongh buangv kouv gauh gengh mouz ndau kaux, ziangh maengc youh nzauh maiv hiuv Tin-Hungh. Ziouv cing-fungx dongh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, cuotv mingh zoux gong, wangc waaic fai longx, weic Ziouv nyei gong maiv dungx ndortv hnyouv. Zuqc zoux doqc weic laih zaux Ziouv nyei gong, ei jienv Ging-Sou, Ziouv nyei waac zoux haih buangh zuqc kouv mienh daaih nzauh nyei. Maiv dungx nyei a'hneiv gorngv Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei qaqv mbuo hngongx hanc maah! Ziouv yaac oix jaa hnamv noic bun meih. Bungx laangc a'hneiv hinc Ziouv nyei njang corc hnamv bun taux ganh dauh. Dongh buangv kouv gauh gengh mouz ndau kaux, ziangh maengc youh nzauh maiv hiuv Tin-Hungh. Ziouv cing-fungx dongh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, cuotv mingh zoux gong, wangc waaic fai longx, weic Ziouv nyei gong maiv dungx ndortv hnyouv. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux yiem nqa'haav laai norm dorngx, mbuo mangc gaax, Yaakopv guei seix liuz, Ninh nyei dorn mbuo hnangv deix nor zaangc ninh, hnangv deix nor biopv ninh. Ging-Sou gorngv taux Yosepv buatc ninh nyei die dangx qiex, ninh ziouc puoqv jienv ninh nyei die nyei gu'nguaaic qaqv nyiemv, yaac qaqv zom ninh nyei die nyei hmien. Liuz ninh aengx paaiv mienh mingh tengx ninh zoux. Ninh gorngv heuc wuov deix ndie-sai longc ndie-wuom ziemx jienv ninh nyei die, I^saa^laa^en, nyei sei, bun sei maiv haih huv, maiv haih zueiz. Sai mienh ziouc za'gengh longc 40 hnoi nyei zoux, weic zuqc hnangv nor zoux naaiv za'gengh oix zuqc zoux lauh nyei 40 hnoi. Liemh wuov I^yipv Mienh yaac tengx jienv nzauh nyiemv 70 hnoi. Za'gengh zoux duqv hlo oc. Mv deix mienh nzauh nyiemv nyei ziangh hoc jiex liuz, Yosepv gorngv mbuox Faalo Hungh nyei jien gorngv, Se gorngv yie zoux duqv horpc mbuo, mbuo za'gengh a'hneiv yie nor, mbuo mingh tengx yie mbuox dangh hungh diex oc. Gorngv mbuox ninh gorngv, Yie nyei die guei seix wuov zanc, ninh jaa waac, ninh oix bun yie laengz waac gorngv, yie oix zuqc dorh ninh nyei sei mingh Kaa^naa^an zaangc jienv, mingh zaangc jienv ninh nyei ong-taaix nyei dorngx, caux ninh mbuo zoux yietc nzopv zaangc jienv. Yie zaangc liuz nor, yie aengx nzuonx daaih naaiv. Faalo Hungh ziouc naaic gorngv, Gunv dorh meih nyei die mingh zaangc aqv. Gunv ei jienv meih laengz nyei waac zoux. Yosepv ziouc dorh ninh nyei die cuotv mingh zaangc. Faalo nyei yietc zungv jien yaac caux jienv mingh. Yiem hungh dinc zoux gauh hlo jiex wuov dauh jien, caux jienv yiem I^yipv Deic-Bung nyei haaix dauh zoux hlo nyei mienh yaac gan jienv Yosepv mingh nzengc. Yosepv nyei hmuangv doic caux jienv ninh nyei muoz-doic, caux jienv ninh nyei die nyei biauv zong mienh yietc zungv gan jienv mingh. Kungx zengc deix baav ndau wuov fu'jueiv faix nyei wuov deix, caux jienv saeng-kuv ba'gi yungh lo haaix, yungh lo haaix, ngongh lo haaix yiem wuov Gosen hnangv. Maaih mienh geh maaih cie caux jienv mingh. Naaiv deix mienh yietc zungv benx yietc guanh camv nyei, za'gengh baeng douh daaih ndutc ndutc nyei mingh fungx Yaakopv nyei sei. Mingh taux wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, dongh ninh mbuo mborqv jaax ciangv nyei dorngx, ninh mbuo longc qaqv nyei nyiemv mbui nyei. Yosepv yaac yiem naaic weic ninh nyei die nzauh nyiemv siec hnoi. Ninh mbuo dorh jienv ninh die mingh taux wuov, Yaakopv nyei dorn mbuo yaac za'gengh ei jienv ninh nyei die nyei waac zoux nzengc, dorh ninh nyei die mingh zaangc jienv wuov dongh zinh ndaangc Apc^laa^ham tengx Hitv^tai Mienh maaiz daaih wuov nzong ndau. Zaangc liuz ninh nyei die, Yosepv caux jienv ninh nyei muoz-doic yietc zungv aengx daaux nqaang nzuonx daaih taux I^yipv Deic-Bung. Nzuonx daaih taux liuz nqa'haav ninh nyei gorx mbuo corc se gamh nziex. Ninh nyei gorx mbuo buatc gorngv ninh nyei die guei seix mi'aqv. Ninh mbuo nzauh heix dangh Yosepv oix jaauv win, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo zoux hoic ninh youz. Ninh mbuo ziouc bun mienh mingh mbuox Yosepv gorngv, Yie nyei die maiv gaengh guei seix wuov zanc ninh gorngv, Oix zuqc mbuox Yosepv, Tov guangc nqoi meih nyei gorx mbuo zoux dorngc meih nyei sic. Ih zanc mbuo nyei die daic mi'aqv. Tov meih guangc nqoi yie mbuo zoux dorngc nyei jauv. Yosepv haiz cuotv naaiv deix waac ninh za'gengh haiz hnyouv mun haic, ninh ziouc aengx nyiemv aqv. Ninh nyei gorx mbuo ziouc mingh taux lorz Yosepv yaac gueic njiec Yosepv nyei nza'hmien yaac baaix ninh, gorngv mbuox ninh, Yie mbuo yiem meih nza'hmien tov zoux meih nyei nouh. Mv baac Yosepv gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, Maiv dungx gamh nziex. Yie se maiv zeiz Tin-Hungh. Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic, hnangv ih zanc mbuo ganh buatc jienv nor. Ninh yaac longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Gorx mbuo mv dungx gamh nziex oc. Yie oix goux meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic. Yaac gorngv waac longx nyei bun ninh gorx mbuo, orn ninh gorx mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, ninh nyei gorx mbuo gamh nziex weic zuqc ih zanc ninh die guei seix mi'aqv. Nzauh heix dangh Yosepv za'gengh se maaih hnyouv mun, maaih hnyouv nipc win, dongh zinh ndaangc ninh mbuo zorqv ninh maaic daaih zoux nouh. Gamh nziex haic siangx bun waac mingh mbuox Yosepv gorngv, Aa die mv gaengh daic nyei ziangh hoc ninh jaa ziangx waac gorngv heuc meih oix zuqc guangc nqoi meih gorx mbuo zoux nyei dorngc. Yosepv guangc mingh lauh haic aqv. Weic naaiv ninh haiz mienh gorngv taux ninh cingx daaih nyiemv. Ninh haiz hnyouv mun. Ninh nyei gorx mbuo za'gengh gamh nziex haic ninh, weic zuqc norm ziangh hoc ninh za'gengh zoux domh zungx, zoux hlo nyei. Ninh mbuo daaih taux daaih ziouc se aengx gueic njiec baaix Yosepv, yaac tov zoux Yosepv nyei nouh. Mv baac Yosepv gorngv, Mv zeiz hnangv nor. Heuc wuov deix mv dungx gamh nziex. Yie mv zeiz Tin-Hungh. Yie mv haih zoux haaix nyungc sic hoic mbuo. Mv gunv mbuo zinh ndaangc hnangv deix nor hnamv, mbuo dorh yie daaih naaiv bun mienh mv baac naaiv se Ziouv nyei za'eix. Ziouv longc naaiv nyungc za'eix zoux cuotv kuv sic daaih. Ziouv ganh bun yie daaih, mv zeiz gorx mbuo bun yie daaih. Daaih taux njoux cuotv muoz-doic nyei maengc, aengx njoux cuotv lungh ndiev mienh nyei maengc. Ninh zuqc se aengx gorngv waac orn ninh gorx mbuo nyei hnyouv. Mbuo mangc gaax maaih Ziouv nyei mienh, ninh mv gorngv yietc joux, ninh gengh mv neqv taux yietc joux ninh gorx mbuo zoux dorngc bun ninh nyei jauv. Ninh mv nipc win, ninh zuqc se hnamv ninh gorx mbuo nyei. Mv gunv ninh gorx mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei jangx taux, mbuo mienh aah, zoux haaix nyungc dorngc yaac baac, zoux nyei mienh mbuo ganh haaix zanc yaac mv la'kuqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc mi'aqv. Mv baac dongh wuov oix zuqc zoux nyei mienh, da'faanh ninh mv nipc win, ninh nyei hnyouv maiv maaih m'naanx. Se gorngv ninh nyei hnyouv maaih naanx hnangv mienh nor, zuqc muoz-doic zuqc gorx-doic hnangv naaiv zoux nor, ninh mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc sic hoic mienh, weic zuqc zinh ndaangc ninh zoux faix, yiem biauv ninh se benx waac faix wuov dauh. Ninh haih cuotv ga'nyiec mingh, cuotv wuov naah mingh zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, weic zoux daaih bun mienh a'hneiv ninh, zoux daaih hoic mienh. Mv baac Yosepv nyei maengc se mv zeiz hnangv nor. Ninh benx yietc dauh dongh wuov gamh nziex Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv ninh gorx mbuo zoux haaix nyungc bun ninh, ninh zungv maiv jangx, ninh la'kuqv nzengc mi'aqv. Mv jangx naaiv se mv zeiz gorngv hiuv duqv gorngv ninh gorx mbuo maaic ninh daaih. Hiuv duqv ninh gorx mbuo maaic ninh daaih nyei, jangx duqv nzengc. Mv baac mv jangx norm dorngx se mv dorh daaih hietv jienv hnyouv nouz, mv dorh daaih hietv jienv hnyouv qiex jiez, mv dorh daaih hietv jienv hnyouv weic liouh jienv nqa'haav hingv oix jaauv win. Se gorngv benx mbuo ni, mienh zoux bun mbuo ndongc naaiv mun, mbuo haih hnangv nor caux ninh mbuo longx nyei fai? Fai mbuo bangh domh mienh mv yiem nyei ziangh hoc, mbuo bangh naaiv hoic ninh mbuo, bangh naaiv njaapc ninh mbuo fai? Mv baac Yosepv maiv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh cingx daaih orn ninh gorx mbuo nyei hnyouv. Ninh nyungc-nyungc ninh longc ninh nyei sienx fim nyei m'zing mangc, weic zuqc ninh gorngv ninh mv zeiz Tin-Hungh. Mv gunv gorx mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh zoux longx bun yie. Dongh meih mbuo daav nyei za'eix se mv zeiz longx nyei za'eix, mv baac ih zanc mbuo buatc gorngv Tin-Hungh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Naaiv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Ziouv mv zeiz gunv jienv nyungc-nyungc, Ziouv mv zeiz nqoi nzuih bun naaiv gorx mbuo maaic yie daaih nor, gorx mbuo yaac mv haih zoux. Se gorngv yie mv zuqc maaic daaih taux naaiv, ih zanc naaiv gorx mbuo mv haih duqv daaih taux naaiv. Se gorngv yie mv zeiz yiem naaiv zoux nyungc gong zoux taux wuov dauh mienh, yaac se gorngv mv zeiz gorngv laaix yie zoux wuov dauh domh baeng-bieiv nyei bou, yaac mv zeiz laaix dauh auv gorngv waac hoic yie, zorqv zuiz daaih hoic yie nor, yie mv haih mingh taux loh. Se gorngv yiem loh nyei ziangh hoc, yaac mv zeiz gorngv laaix wuov deix i dauh domh jien liuz zoux bun ninh haih duqv daaih. Laaix naaic deix i dauh domh jien dongh ninh laengz tengx porv mbeix yiem wuov loh gu'nyuoz wuov. Liuz nqa'haav ninh cingx daaih haih maaih ziangh hoc, maaih qangx tengx hungh diex. Naaiv yietc kang jiex yietc kang se Ziouv zoux longx nyei sic. Mbuo mienh hnamv taux oix zoux waaic zoux baaic, mv baac se gorngv wuov dauh mienh nanv jienv Ziouv, mv bungx guangc nyouh nyei, naaiv se haih tengx duqv Ziouv nyei za'eix zoux ziangx nzengc. Se gorngv Ziouv maiv nqoi nzuih, ninh yaac mv haih duqv daaih tengx Faalo Hungh porv ninh nyei mbeix. Porv liuz mbeix, se gorngv Ziouv yaac mv zeiz paaiv Faalo Hungh gorngv dongh dauh puix jiex, Faalo Hungh yaac mv haih orn ninh daaih zoux mv laanh mienh. Ziouv gunv jienv maanc sic, gunv jienv nyungc-nyungc mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mv zeiz laaix gorngv ninh tengx Faalo Hungh gorngv nor, Faalo Hungh mv orn ninh, ninh zoux mv taux dauh mienh. Ninh zoux taux dauh mienh, ninh za'gengh zoux bun hungh diex a'hneiv, zoux bun ninh nyei jien yietc zungv a'hneiv. Laaix yietc zungv mienh a'hneiv taux Yosepv nyei maengc, ninh mbuo cingx daaih liemh Yosepv nyei domh mienh muoz-doic hnamv nzengc. Naaiv se benx Yosepv dongh waac hnamv yaac taaih Tin-Hungh wuov dauh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, dangh mbuo maaih maanc aengx daaih gorngv borqv jienv mingh oc. O loz faix-faix zuqc zoih yungz jiex, daauh nzunc cuotv seix se yiem maa yungz. Mbuo dauh dauh sienx jangx, buangh loz-maengc cingx puix duqv bieqc tin-dorngh. Sienx liuz Tin-Hungh zuqc tiux fiem-fim, corc maaih ziangh hoc hnoi-hnoi zouv zuiz. meih se benx meih nyei, yiem meih maengc corc se hnamv haaix nyungc fai? Gaanv daaih caux jienv jiex leiz, guangc nzengc loz-hnyouv cingx haih duqv siang-maengc. Jiex liuz leiz za'gengh tiuv maengc, yaac dungx muangx Saadaan hnoi-hnoi daaih nduov meih. Oix mingh tin-dorngh zuqc zoux hnyouv maux, yaac zengc sin liuz corc se hnyouv ngaengc. Yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh, meih ndongc haaix zungv za'gengh oix zuqc jiex leiz. Gaanv daaih caux jienv jiex leiz, guangc nzengc loz-hnyouv cingx haih duqv siang-maengc. Jiex liuz leiz za'gengh tiuv maengc, yaac dungx muangx Saadaan hnoi-hnoi daaih nduov meih. Oix mingh tin-dorngh zuqc zoux hnyouv maux, yaac zeiz sienx liuz corc se hnyouv ngaengc. Yiem Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh, meih ndongc haaix zungv za'gengh oix zuqc jiex leiz. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mienh hnamv benx mv baac se gorngv mbuo caux Ziouv dongh hnyouv, mv benx nyei sic Ziouv haih goiv nzuonx daaih. Ih zanc yiem gauh lauh, ninh nyei gorx mbuo yaac caux Yosepv mbuo yiem jienv I^yipv Deic-Bung. Yiem I^yipv Deic-Bung ziangh duqv 110 hnyangx. Ninh mbuo nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun yaac hlo. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, Guei seix nyei ziangh hoc aav lamh deix taux aqv. Mv baac Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo, dorh meih mbuo cuotv naaiv norm deic-bung, mingh taux zinh ndaangc ninh laengz ngaengc waac bun Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv wuov norm deic-bung. Yosepv aengx heuc I^saa^laa^en nyei dorn laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc dorh jienv yie nyei mbungv bienh jienv mingh. Yosepv ziangh duqv 110 hnyangx, yiem wuov I^yipv Deic-Bung guei seix mi'aqv. Ninh mbuo zorqv sei ziemx jienv ndie-wuom bun maiv haih huv, maiv haih zueiz. Yiem wuov I^yipv Deic-Bung dapv jienv benv aqv. Ih zanc Yosepv ganh yaac aav lamh taux ziangh hoc guei seix nyei ziangh hoc, ninh gorngv nyei waac se benx sienx fim nyei waac. Ninh gorngv, Yie aav lamh taux ziangh hoc nzuonx seix aqv. Yie aav lamh daic aqv. Mv baac maaih yietc dauh Tin-Hungh dongh wuov mv gox mv daic wuov dauh Ziouv. Mv dauh Ziouv ninh oix daaih tengx meih mbuo. Ninh oix daaih dorh meih mbuo cuotv norm deic-bung mingh, mingh taux dongh zinh ndaangc ninh caux Apc^laa^ham, caux I^sakc, caux Yaakopv laengz wuov norm deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh daic nyei ziangh hoc, ninh nyei muoz-doic, ninh nyei fu'jueiv, yietc zungv mienh za'gengh se yiem jienv I^yipv Deic-Bung. Mv baac ninh gorngv mbuox wuov deix, Ziouv zungv oix daaih tengx mbuo. Yosepv ziouc aengx heuc ninh nyei muoz-doic yietc zungv daaih zunv. Ninh gorngv, Tin-Hungh zungv oix daaih tengx meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc dorh jienv nyei mbungv mingh oc, mv dungx guangc nyei mbungv yiem naaiv I^yipv Deic-Bung. Mienh muoz-doic, mbuo buatc yietc nyungc gorngv, Yiutai Mienh se benx hnamv haic ganh nyei fingx, hnamv haic ganh nyei muoz-doic wuov nyungc mienh. Ninh mingh taux yiem I^yipv Deic-Bung, ninh hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz ninh mbuo nyei mungv, mv zeiz ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mingh caux Janx yiem hnangv. Mv gunv ninh yiem naaic se aav lamh ndongc hungh diex hlo aqv. Mv baac ninh mv la'kuqv gorngv ninh benx Yiutai Mienh. Ninh benx Ziouv laengz ngaengc waac gorngv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx wuov guanh mienh, ninh hiuv duqv gorngv zinh ndaangc Tin-Hungh caux Apc^laa^ham ninh nyei ong-taaix laengz, aengx caux I^sakc ninh nyei ong laengz, aengx caux ninh nyei die, Yaakopv, laengz. Ih zanc ninh sienx dingc gorngv dongh naaiv dauh Ziouv oix daaih njoux ninh nyei baeqc fingx, oix dorh mbuo cuotv norm deic-bung, oix daaih tengx mbuo. Ninh gorngv nyei waac yaac benx yietc nyungc hnangv jangx gorngv zinh hoc nyei waac. Mv norm hoc naaiv ninh corc se yiem jienv, ninh zoux hlo, ninh maaih mengh hoc longx, ninh benx yietc dauh domh jien. Haaix dauh yaac gamh nziex hnamv ninh, taaih ninh. Mv baac se gorngv ninh nyei seix muotv liuz, se gorngv ninh mv yiem ni, nqa'haav hingv oix hnangv deix nor? Ninh sienx gorngv Tin-Hungh oix daaih dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, ninh cingx daaih jaa waac gorngv, Mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo dorh jienv nyei mbungv mingh oc. Mv dungx guangc jienv naaiv I^yipv Deic-Bung. Ninh jaa baaux waac nqa'haav, ninh ziouc daic mi'aqv. Ninh ziouc guei seix mi'aqv, nzuonx seix mi'aqv. Buatc nyei fai? Mbuo buatc taux gorngv maaih sienx fim nyei mienh, hnamv Ziouv nyei mienh, yaac benx Ziouv hnamv nyei mienh, taux ziangh hoc nzuonx seix se mv zeiz gamh nziex nyei sic, mv zeiz benx aqc duqv haic nyei sic. Ziouv aav mingh mi'aqv. Mv zuqc nzauh, mv zuqc tinx. Taux ziangh hoc njien-youh nyei, buangv hnyouv buangv eix mbenc ziangx mbuo ganh nyei hnyouv mi'aqv. Mv baac ninh nyei sienx fim nyei waac ninh gorngv taux Tin-Hungh oix daaih tengx. Taux norm ziangh hoc nor, mbuo mingh Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc dorh jienv nyei mbungv mingh oc, mv dungx guangc naaiv. Ninh sienx gorngv nqa'haav hingv ninh mv yiem, mv norm guoqv se gorngv mv maaih yie yiem naaiv gunv jienv, hnamv daaih I^yipv Mienh yaac mv haih yietc liuz. Aav dangh mv dauh hungh daic mingh, mv deix jien caux yie daaih dongh wuov baan mienh jiex seix nzengc. Siang-mienh cuotv daaih, siang-baan nyei hungh, siang-baan nyei jien, mv maaih haaix dauh a'hneiv I^saa^laa^en Mienh, mv maaih haaix dauh oix bun ganh norm guoqv, ganh nyungc fingx nyei mienh daaih fapv bieqc ninh mbuo deic-bung. Taux norm ziangh hoc ninh mbuo haih zoux doqc mbuo nyei muoz-doic. Ninh cingx daaih jaa waac mbuox wuov deix, mbuo mv dungx dingh, mbuo oix zuqc zuov, mbuo zuqc maaih lamh hnamv, mbuo zuqc zuov jienv mangc gaax Tin-Hungh daaih dorh mbuo cuotv nyei ziangh hoc. Longc jienv jiex, mv dungx la'kuqv yie, dorh jienv nyei mbungv cuotv, dorh jienv nyei sei cuotv. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh haih hlo, haih gox, liuz nqa'haav laai dauh dauh mienh zungv oix zuqc hungx jienv wuov norm dorngx mingh, se guei seix nyei hnoi. Dongh wuov dauh Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc yiem E^nden Huingx caux Aa^ndam mbuo i hmuangv gorngv waac wuov dauh Ziouv, ninh gorngv nqa'haav hingv ninh oix bun dauh Njoux Ziouv daaih njoux meih mbuo. Ih zanc mv gaengh taux nyei ziangh hoc, meih mbuo oix zuqc jangx jienv benx yietc nyungc jangx-hoc dongh waac hiuv duqv gorngv maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih, se meih mbuo oix zuqc longc ba'gi yungh biux mengh gorngv meih mbuo sienx nyei, mbuo zuov jienv dongh wuov dauh Njoux Ziouv oix daaih. Ninh yietc doic jiex yietc doic, ninh ginv yietc dauh mienh zimh ninh nyei waac, ginv yietc dauh mienh daaih nzipc ninh nyei naaiv nyungc fuqv. Ninh ginv Apc^laa^ham daaih. Apc^laa^ham sienx taux daic. Apc^laa^ham jiex seix liuz, ninh nyei dorn, I^sakc, yaac nanv jienv, sienx jienv, yietc seix sienx, sienx taux muotv seix mingh. I^sakc jiex seix liuz, Yaakopv yaac nanv jienv. Yaakopv gauh yaac fatv gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv, mingh taux haaix ninh ziec Ziouv. Mingh taux haaix Tin-Hungh hinc cuotv daaih caux ninh gorngv waac, yaac caux ninh laengz ngaengc waac. Mingh taux haaix Ziouv yaac maaih buonc caux jienv ninh. Ziouv dorh ninh mingh Haalaan Deic-Bung, mingh taux wuov longc auv, mingh taux wuov zoux ninh nyei mienh seix. Ziouv yaac caux ninh yiem wuov. Taux ziangh hoc ninh nzuonx, Ziouv yaac dorh jienv ninh nzuonx. Ziouv beu jienv ninh nyei maengc, mv bun wuov Laa^mbaan haih daaih gorngv haaix nyungc ninh. Ninh nzuonx taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, Ziouv yaac hinc cuotv bun ninh buatc. Ninh aengx nyau jienv Ziouv. Se gorngv Ziouv mv buang waac ninh, ninh mv bungx Ziouv mingh. Ziouv oix zuqc buang waac bun ninh. Ninh nzuonx taux ninh nyei loz-deic-bung, nqa'haav gox nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc biaux cuotv ninh ganh nyei deic-bung weic maaih domh huaang domh ngorc. Ninh oix zuqc biaux bieqc I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Ziouv yaac cuotv daaih caux ninh gorngv waac, mbuox ninh mv dungx gamh nziex, gunv mingh I^yipv Deic-Bung. Yiem wuov hitv deix meih nyei fu'jueiv ganh tengx meih bouh m'nqorngv. Yie yaac oix caux jienv meih mingh I^yipv Deic-Bung. Mingh taux wuov, Yaakopv yaac za'gengh mv bungx guangc Ziouv. Ninh za'gengh zanc-zanc nanv jienv, zanc-zanc kaux wuonv Ziouv. Dongh ninh naaiv norm sienx fim aengx linh jienv daaih taux Yosepv daaih. Yosepv benx yietc dauh hnamv yaac taaih Tin-Hungh. Ninh nyei maengc mbuo buatc gorngv yietc seix ninh gamh nziex Ziouv. Mingh taux haaix ninh maaih ziangh hoc zoux zuiz, ninh yaac mv zoux. Ninh mingh taux haaix norm dorngx, mienh zorqv mengh dauh bun ninh. Mienh ceng ninh, mienh zorqv mengh bun ninh, mv baac ninh zorqv mv deix mengh, zorqv mv deix yietc zungv ceng nyei waac guei bun Ziouv nzengc. Ninh gorngv kungx Ziouv ganh hnangv. Yie maiv haih zoux dorngc Ziouv. Ninh taaih Ziouv. Ninh yaac gorngv Ziouv ganh haih porv mbeix, Ziouv ganh tengx. Taux nqa'haav laai ninh yaac gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo, Ziouv ganh bun yie daaih naaiv, mv zeiz gorx mbuo. Ih zanc ninh mbuox wuov deix gorngv, Ziouv ganh oix daaih tengx mbuo. Ziouv oix dorh mbuo nzuonx mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh zinh ndaangc ninh caux mbuo nyei ong, caux mbuo nyei ong-taaix laengz wuov. Da'faanh ninh mbuo yietv gorngv taux Ziouv, mv nzunc ninh mbuo ziang naaic gorngv, Apc^laa^am nyei Tin-Hungh, I^sakc nyei Tin-Hungh, Yaakopv nyei Tin-Hungh. Yosepv za'gengh sienx dingc gorngv nqa'haav hingv mv gunv deic-bung oix goiv yienc, maaih ziex nyungc jauv oix goiv yienc, mv baac Ziouv oix daaih tengx ninh nyei mienh. Mbuo mv haih yietc liuz yiem mienh nyei deic-bung. Mbuo mv haih yietc liuz zoux mienh nyei baeqc fingx. Ndongc haaix maaih norm hnoi Ziouv zungv oix dorh mbuo cuotv mingh. Naaiv se benx maaih sienx fim nyei mienh yaac hnamv Ziouv nyei mienh gorngv nyei waac. Yosepv nyei seix jiex mi'aqv. Mv nzunc dieh hnoi mbuo aengx hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh daaih tengx ninh nyei mienh. Dongh zinh ndaangc mbuo hoqc taux Cuotv I^yipv nyei Sou mbuo buatc nyei fai? Dongh naaiv dauh hungh daic mingh, Yosepv nyei seix jiex mingh, dongh mv baan loz-mienh mv maaih aqv. Siang wuov baan cuotv daaih. Siang-hungh diex, siang-jien, ninh mbuo maiv oix I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo nzorng, ninh mbuo zorqv Yiutai Mienh daaih zoux ninh mbuo nyei nouh gauv, hoic ninh mbuo zoux gong kouv, da'maanh da'maanh nyei longc wuov deix nyei qaqv, da'maanh hoic wuov deix zoux nouh kouv. Weic naaiv nqa'haav Tin-Hungh aengx paaiv ninh ganh nyei yietc dauh bou, se Mose, daaih tengx ninh mbuo. Naaiv se dongh mba'hnoi mbuo hoqc jiex daaih nyei wuov. Dongh wuov norm dorngx, Mose cuotv seix daaih se benx zuqc wuov yiem nouh nyei ziangh hoc. Mv baac Ziouv ganh yaac aengx zorqv Mose bieqc gu'nyuoz hungh dinc mingh. Liuz ninh cingx daaih maaih leiz, maaih wuonh zaang, duqv hoqc sou-nzaangc, duqv zoux ziex nyungc nyei. Nqa'haav Ziouv longc Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Mienh muoz-doic aac, yietc kang jiex yietc kang, domh mienh haih daic, fu'jueiv haih hlo. Fu'jueiv hlo daaih nqa'haav hingv ninh mbuo yaac haih daic. Mv baac dongh mv daic yaac mv gox yaac mv haih jiex wuov dauh se benx Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv mbuo sienx kaux nyei Ziouv, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo haih gox, mbuo nyei fu'jueiv haih hlo, nqa'haav hingv mbuo mv haih yietc liuz caux fu'jueiv yiem. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo zuqc jangx jienv mbuo mv haih yietc liuz gan fu'jueiv. Fu'jueiv yaac mv haih yietc liuz dorh mbuo. Taux ziangh hoc mbuo zuqc leih nqoi ninh mbuo. Weic naaiv se gorngv mbuo dorh ninh mbuo daaih taux sienx fim nyei jauv, dorh ninh mbuo daaih taux Ziouv nyei nza'hmien, nqa'haav hingv meih mv yiem nyei ziangh hoc ninh ganh nyei seix zeiv ninh maaih Ziouv caux ninh yiem, ninh nyei seix mbuo mv zuqc nzauh, weic zuqc maaih Ziouv dorh ninh. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yaac tengx qaqv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。